Mmi-s n bunadem ad ittusellem gar ifassen n yemdanen. Ad t-nɣen, meɛna tlata wussan mbeɛd lmut-is ad d-iḥyu. Buṭrus yenna-yas: Ad k-imneɛ Ṛebbi a Sidi, awer yeḍru wayagi yid-k. Sidna Ɛisa yenna-yas: Beɛɛed akkin fell-i a Cciṭan. Tebɣiḍ ad tiliḍ d ugur deg ubrid-iw? Ixemmimen-ik ur d-kkan ara sɣur Ṛebbi, lameɛna d ixemmimen n yemdanen. Imiren, Sidna Ɛisa yenna i yinelmaden-is: Kra n win yebɣan ad iddu yid-i, ilaq-as ur yettḥebbir ara ɣef yiman-is, ad iqbel ad inɛettab ɣef ddemma n yisem-iw ay d-itbeɛ. Kra n win yebɣan ad isellek tarwiḥt-is, ad s-truḥ. Ma d win isebblen tarwiḥt-is ɣef ddemma-w, ad yuɣal ad tt-yaf. D acu n lfayda ara yesɛu umdan di rrbeḥ n ddunit merra, ma yella yesruḥ tarwiḥt-is? Neɣ d acu i yezmer ad t-yefk umdan i wakken ad ifdu tarwiḥt-is? Axaṭer Mmi-s n bunadem ad d-yas netta d lmalaykat-is di lɛaḍima n Baba-s, ad yefk i yal yiwen ayen yuklal, yal yiwen ɣef leḥsab n lefɛayel-is. A wen-iniɣ tidet, llan kra seg wid yellan dagi ur ttmettaten ara alamma ẓran Mmi-s n bunadem yusa-d am ugellid.